Egennosi egennokki baali afosi afiyokki baali baxxinohu Yesuusa ane jaali gongola afisi qaali. Egennosi egennokki baali afosi afiyokki baali baxxinohu Yesuusa ane jaali gongola afisi qaali. Mootichu baxantino roduuwi amuwu annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassamiyoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni mootichu eltoyi tenne xiinxallonke hananfe duucha yanna diro lame hattenayi ha'nayi hee'noommo. Maganu maassamiyoha ikko. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke sasu agani birxichi giddo Making Friends for God, the Joy of Sharing in His Mission, Maganoho jaalla kalaqa isi soqqansho giddo beeqqate hagiirre yaanno sasu agani birxichi giddo honsita ikkita. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu Developing a Winning Attitude woyim lubbuwa qeeltawo hedo qeeltawo mannimma latisira yitawo birxichooti. Maganu baalante maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke ra birxicho la'ne ka'ne xa'monna dawarote Paaster Beyyene Baraasihu ledo xiinxallonke sufankera albaanni Maganu addi asse kaa'lonke gede ane ledo huuccatto assi'no. Mootichankenna Annanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayiru agarooshshikki daafira galaxxineemmohe. Annankenna Mootichanke, tenne xiinxallo assinammorano kaayyoottonkehu ateeti. Galatu, ayirrinyu, guweenyu baalu su'mikkira ikko. Mootichankenna Annanke, gobbanke addi assine albakki shiqinsheemmo. Addi addi daninni noo qarra, xibbuyi, gibboteyi, usuruyi, addi addi coyinni noo qarra ati la''attora, ati gobbankera keere, fayyimma, ate afanna ateyi wolapha aattonkera huucci'neemmohe. Macciishshaanonke, daa''ataanonke addi addiwa noowa ati kaa'lattonsara, ati hasidhahe coyi baalu giddo leeltayi hale ikkattonsara huucci'neemmohe. Banxeemmohe, galaxxineemmohe, Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Roduuwa, techo xiinxallonkera birxichu noohu umi Pheexiroosi sokka sase tonaa ontete aanaati. Albano assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni kowiicho la'ne ka'ne xa'monna dawarote widira hinge ha'neemmoha ikkawo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing a really blessed study under the quarterly theme title of Making Friends for God, the Joy of Sharing in His Mission. This is lesson 7 in the same series, and from Ethio Agape, as you might remember, we are doing the study in Sidama language. God willing, we plan to do the same in other languages as well. But the good thing is already many are available in English, among Ethiopian languages also Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, and many other languages in the world. Brothers and sisters, please attend these studies and also join your hands as we serve our Lord together. Today's memory text is taken from the book of 1 Peter chapter 3:15. I read from the New King James Version. But sanctify the Lord God in your hearts, and always be ready to give a defense to everyone who asks you a reason for the hope that is in you, with meekness and fear. Brothers and sisters, God bless you. Join us as we study if you speak or listen Sidama language or else do the same study in the language which you prefer. Some of the links we have already recommended at the beginning and end of this study. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን ቆያችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ ትምህርት 9ን ጀምረነው ባለ የ3 ወር ትምህርት ውስጥ ማለት ነው ይዘን አብረን እናጠናለን። እግዚአብሔርን ስለ ሁሉ እናመሰግናለን። ጥናቱ እየተካሄደ ያለው በሲዳምኛ ቋንቋ እንደሆነ አንዳንዶች ታውቃላችሁ ብዬ አምናለሁ። ነገር ግን በእንግሊዝኛ፣ በአማርኛ፣ ከኢትዮጵያ በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ፣ ከሌላ ሀገሮች ደግሞ እንግሊዝኛን ጨምሮ በብዙ ቋንቋዎች እየተላለፈ ስላለ በምትችሉት ቋንቋ ይህንን ጥናት እንድታደርጉ ልናደፋፍራችሁ እንወዳለን። የ3 ወሩ ርዕሳችን የሚለው በእግዚአብሔር ለእግዚአብሔር ወዳጆችን ማፍራት በእርሱ ተልእኮ ውስጥ በመካፈል የሚገኝ ደስታ ነው። የዛሬ 9ኛ ትምህርት መግቢያ ጥቅሳችን የተወሰደው ከአንደኛ ጴጥሮስ 3:15 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ ዳሩ ግን ጌታን እርሱም ክርስቶስ በልባችሁ ቀድሱት፣ በእናንተ ስላለ ተስፋ ምክንያትን ለሚጠይቋችሁ ሁሉ መልስ ለመስጠት ዘወትር የተዘጋጃችሁ ሁኑ፣ ነገር ግን በየዋህነትና በፍርሃት ይሁን ይላል። ክብር ለጌታ ይሁን። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, qummeessanke Sidaamu afiinni la'neemmo yannara iillinoommo. Umi Pheexiroosi 3:15 aana Maganu qaali togo yawo. Kayinnilla Mooticha isono Kiristoosa wodani'nen giddo xalashshe xalala asse. Ki'ne giddo noo hexxo daafira xa'mitaa'nere baalaho dawaro aate qixxaabbinoyere ikke. Kayinnilla shaqqilluyinna shooshanqimmate Magano waajjate mannahono ayirrinye aate ikkona yawo. Baxantino roduuwa, tenne aanaati addi addi xa'mo Paaster Bayyenera kayiseemmohu. Paaster Mootichu maassirohe, yannakki uyite tenne xiinxallora qixxaabbe Maganu rosiisinohere beehattonkera ninke ledo nootto daafo. Techo 9 xa'mooti heedhaoeti. Umi xa'mo togo yitawo: receptive to gospel, wongeelaho, Maganu danchu duduwira adhate qixxaawiyo wodani woyim qixxaabiyo mannimma yaa hiittootero kayisattonke. An attitude adjustment ወይም hedo taashshira qineessira yitawo hedo aanano Maganu rosiisinohere worattonke. Suffeno presenting the truth in love, halaale baxilluyi shiqishate daafirano kayisattonke. The foundation of acceptance, adhate kaimi maatirono kulattonke. Gumulote truth lovingly presented, baxillu halaalu baxilluyi shiqaa woyte yaa mayyaaterono kayisattonke. Ikkawo Maganu maassirohe, yanna Maganu ayyaaniranna atera oyeemmo. Wo'munku wo'munkura aleenni balanxe Magano galanteemmo. Techono yanna kaayyu yennanke saamintete gedensaanni xaande konne Maganu qaale mitteenni la'nammora dandiinoommo daafira techonke timirte honsitena xa waanna timirte tawo maati? Wongeelu looso loonsayi wote, lubbo Yesuusira abbinayi wote qeela qeellete doogo hiittoote? Hiitto assinirooti qeellayihu? Qeela yaa wongela loosaa manchira lubbuwa Maganunniwa abbate. Hiissinirooti lubbuwa Maganunniwa qolle qafandannihu? Hiitto assine loonsirooti yitawote aanaati waan timirtenken noohu. Wongeelu aana eweli wongeela adhawo, kuni kayinni diadhawo yinayihu dino. Wongeelu hasiisaasikkihu Wongeela kullisiro isi adhaa dilaweyo yine agurrannihu dino. Nugusuno adhate dandaanno. Loosire galehu saru manchino adhate dandaanno. Buxichuno, dureessuno, meyaatino, labbaahuno hiitte zarehano ikko hiikko sirchihano ikko wongeela adhaakkihu eweli dadhaa yinannihu dino. Agurre sa'nanni mini dino yaate wongeelu dihasiisaasi yine. Na Yohaannisi wongeele 4 aana Mootichu Yesuusi Kiristoosi Samaarawittete mancho ledo hasaaweenna hatte mancho Yesuusiwa asse qoliseta Maganunniwa asse qoliseta kultawo xagge no. 24 aana la'neemmote mayyaanno? Hakka woteno isiti tamaaresi dagge meyaate ledo hasaawanna la'u wote lowo geya maala'litu yaanno. Kayinnilla ati mayiraati maricho hasi'ratta yee ise xa'miyosehuno dino. Mooticha Yesuus Kiristoosano mayiraati ati meyaate ledo hasaawattohu yee xa'miyosino dino yaanno. Wodaninsa giddo calla lowo geya maala'litino mayiraatikka isi meyaate ledo hasaawanni noohu yite yaate. Hakkuyi gedensaanni hatti mancho Yesuusi ledo hasaabbu gedensaanni waa hinkii'litara massitinota maaqqese hakko agurte minisera katama doddino. Hakko marte katama marte amme kunaati callicho'ya assoommaricho baalare xawise kulinoehu kulinoeha la'inayina isootikka isi Kiristoosi Masiichu isootikka yite iso ikkikki digatawo yite kulteennase mannu baalu timbiliqqi yee Yesuusa la'ara dangota la'neemmo. Ayihudootunna Samuraayane mimmitu ledo sumuu ditawo. Mereeronsa gibbo no ikki wote Ayihudootunna Samuraawete mereero. Ayihudootu Baabiloonete gobbayi qafadantewi higgu gedensaanni Maganoho ikka mine beete meqidese mi'nitanna Samuraayane dagge kaa'lineemmo'ne yitino. Dee'ni dikaa'litinanke ki'ne uminke angankeella loonseemmo yite gibbino. Insa baxxaakki daafiraati. Insano hige tin Samuraaweno Yaaqoobi oosootina kayinnilla wo'muyi wo'ma Israeele dikkitino. Wole zare ledo wolu ledo karsantino. Israeele ikkitinokki manni ledo karsantinoreeti yaate. Kunnira Israeelootu beete meqidese Yerusaalamete mi'nitu wote insa Geriizimi yinanni ilaali aana mi'nite e'inonsa doogo insano Magano calla ikkikkinni wole magannano mittee guwisidhanno ikkina ammanansa karsantinota ikkina insano uminsa ammana afidhinoreeti yaatena mereeroho gibbo no. Hakkuyi ka'nohunni Ayihudawootu Samiraawete widoonni hige nafa disaawa. Insa ofoltino darga diofollawo, insa ledo dihasaawaho. Mootichu Yesuusi Kiristoosi hakkoye huxxa diiganna la'neemmo. Xa wona yuummo gede wongeelaaweli adhaaweli diadhaawo yinannihu dino. Wongeelu baalahooti hasiisaahuna Samiraawootaano hasiisaho yaate. Ayihudootu wogara meyaatinna labbaahu dihasaawaho doogote aana. Hakko iso ammana tamaarsiisawo manchi meyaate ledo doogote aana dileellanno. Meyaate ledo doogote aana leellate dihasiisaasi yinanni wote gashshoote ledono doogo mittite dileellanno, amasi ledono dileellanno, rodoote ledono ikko meyaate ledo doogote aana callicho darga meyaate ledo dileellanno labbaahu Ayihudootu higgera. Xa Mootichu Yesuusi Kiristoosi hattee higgeno diige hune su'misirano waajjikkinni meyaate ledo hakko iso tini mancho dancha taarike afidhinota dikkitino. Tenne mancho ledo hasaawanna la'ne mayiraati hatto assihu? Waannu xa timirtinke taahu hatto assi mikiniyaati Yesuusi mannu la'aakkiri isa la'aari no mannu mereero mannu giddo yaate. Hatte gobbara Samiraawete gobbara shaqqado baatto noota laino. Wongeela winxiya wongeelu wixa winxiya ikkiro wixu winxoonnihu murannotanna baatto shaqqado ikkitinota Maganu qaale macciishshitannori noota afino daafiraati. 4 fooliishsho aana la'nanni woyte indaawmme hakkii Samiraawete widoo sa'ara hasiisisi yeeti coyi'raahu. Na tenne mancho ledo su'misirano waajjikkinni ise ledo yanna sayise heeshshote wayi daafira kuleennase heeshshote waa Yesuusa ikkinota affu gedensaanni wolootahono kultara doddiyota la'neemmo yaate. Sajjiina honsikki kiiroyi shoolki fooliishsho Yohaannisi Wongeeli aanaatinna sajjiina honsikki kiironni kayinse shoyillina lamete geeshsha nooha la'neemmo wote manchono marte hakkoye manna woshshitiyo, amme la'ete woshshitiyo, mannu dayino. Dayihu gedensaanni Yesuusi Kiristoosi insawa mariyo, hare insa ledo lame barra lame hashsha galeyo Samuraawootu mereero insa ledo itayi insa ledo agayi. Kuni Ayihudootaho assitaakkireeti battete yaate. Hakkuyi gedensaanni mayyiitu mannootu hattee manchote, Diati yootta daafiraatina xa ninke ammannayi hee'noommohu diati yootta daafiraatina illenkenni la'noommo daafiraati, coyi'ranna uminke macciishshinoommo daafiraati ammannoommohu yite Yesuusa eeggatena ninke ledo hee'ri yite huuccitiyosita la'neemmo yaate. Na kunnira wongeelu baalaho hasiisawo. Huucciraanchono hasiisawo, dureessaano buxichono hasiisawo, meyaatera labbaahura hasiisawo, hiitte zareno bandikkinni hasiisawo yaate. Yesuusi la'aarichino manna woleho leeltaakkiti Yesuusira calla leeltaati noona Yesuusira Samaariyaho shaqqado baattooti leeltiyositi. Shoolki fooliishsho kiiro sasenna shoolete Mootichu Yesuusi Kiristoosi Samaariyu widoonni saate gidde ikkisiya. Samaariyu widoonni saate hasiisisiya. Hasiisisi. Hakkaanni saeemmo yii. Mayira gattaati lubbo. Wol baaru gat mitte lubbo nafa gattuha ikkiro hatti lubbo Maganu albaanni lowote yaate. Qullaawa Ayyaanaati hakka Samaariyu widoonni sa'awo gede assiyosihu. Korkaatuno maati? Samaariyaho lowo manni gatannohu noo Maganu Yesuusa ammanannohu noo daafiraati yaate. Kunnira wongeela sabbankeemmo manni Yesuusi Kiristoosiwa lubbo abbineemmo manni Yesuusi Kiristoosi hari doogonna isi lawishshiishsha harunsateeti hasiisaankehu. Hakkiichi kayise coyi'reemmoti layikkiti maati? Amanyootenke amanyootenke seekkira hasiisawo, amalenke seekki'ne harate hasiisawo mannuyiwa ha'neemmoti. Hatto yaa mayyaate? Mannunniwa Maganunniwa lubbo qolawo manchi dixonayi coyi'rawo, dihanqayi coyi'rawo, dihifatamayi coyi'rawona shaqqillunni coyi'nirooti lubbo ikka. Shaqqilluyi coyi'nayi woteeti. Wole hiiqqawo qaale hiiqqawo qaale manna mishate wo'miyo qaale wole minshayi wogasi minshayi iso ayitiro zaresi woy minshayi woy ammanasi alba noo ammana minshayi minshayi dijammarra jammarra yote haransa yote ikkiyote hakko manchi giddo mittichirichi danchuri nooro hakkoye dancharicho kayinse hakkoye naandanni jammarrahu ikkina amanyootenke ninke amalenke biddi assi'neeti uminke harate hasiisaho yaate. Hattoo qaali bushu qaali afiinke fulahu manna Maganunniwa daate hendoha fushshe hunaha ikkina dishiqishaho. Kunnira coyi'neemmohu halaale nafa ikkiha ikkiro hakku coyi'neemmo halaali shaqqillunninna baxillunniiti shiqate hasiisahu. Na ayino hiiqqanno qaale, goddaasawo qaale, mishate qaale, xonote qaale, hanqu qaale macciishshe Maganunniwa higaahu dino. Halaale nafa coyi'neemmote coyi'neemmohu halaale nafa ikkiha ikkiro hakku halaalu hakku halaali baxillunniiti shiqate hasiisawo yaate. Shaqqillunna baxillu qinsayi wote marcho kalanqayi jaalimma kalanqayi wolu ledo. Shaqqillu baa wote bayyaate jaaloomu. Xa mittichu manchi ledo xaandayi wote uddi'noti uddannokki atete wishate woy mannimmakki shinqicco geyateho maa buso dayishshirootto yiniha ikkiro mitore iso minsha jammarriha ikkiro woy zareso ikko woy hee'raata heeshsho minsho woy Ammanasi ikko kinsa jammariha ikkiro ayino macciishshaho dino. Dandiini geeshsha mittichoricho nafa hakko manchi giddo dancha anfiha ikkiro hakkuyinniiti kaate hasiisanno yaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosi hatto asseeti shiqaahu. Yohaannisi Wongeela 14 la'neemmote tamaaresira mayyii ani xaanja kayise ki'ne borojje'ya diyeemmo'ne. Didancha qaaleeti abba. Borojje'ya diyeemmo'ne. Borojjichu mootichu assaha diafeona ani kayinni jaalla'yaati yoommo'ne. Affini jaalla'yaati yoommo'ne. Anni'yawiinni macciishshoommo qaale ki'nera leellishoommo'nena jaalla'yaati yee woshsheemmo'ne. Hattone jaalimmate shinqayi wote jaala'yaati yinanni wote baxillu mereeroho mimmito ammana jammarantawo yaate. Hakkuyi gedensaanni xa jaaloomu kalaqamihu gedensaanni ani yeemmotano jaala'ya ikkino daafira ku'u macciishsha isi yaannotano ani macciishsheemmo mimmito macciishsha daggawo yaate jaalu jaalu yaannota adhawo daafira. Na jaalu yaannota adhinanni wote jaala banxannihu dancha calla danchare calla afi'noha ikkina dikkinona qarrisi ledo daafurisi ledo hee'reenna daafuru noota anfayi hee'ne qarru noosita anfayi hee'ne jaalaho yine adhinannihu yaate. Hagiirresino dadillesino baala beeqqine hatto assinanni yaate. Mootichu Yesuusi Kiristoosi hatto asse danchu qaalinniiti shiqaa. Maarqoosi wongeelira 14 fooliishsho aana mitticho mancho Maariyaam Magdalaawitte lowo geeshsha bati'no waaginni lowo waaginni hirroonnita shitto dancha su'niille abbite Yesuusira lekkate duntanna la'neemmo. 300 dinaarenni hirroonnihu hakku hatti shitto 300 dinaare hirroyte. 300 dinaare yaa mayyaate? Hatte yannara mittichu manchi diro barra diro wo'ma loose afi'ra woxeeti. Barru mitte dinaareeti kaffallannihu mannaho. 300 barra loose abbiyo loosirooti mittu manchi hakkeeshshi woxe afi'ra. Dureeyyenna nugussa calla buudhitawo shittooti hatte. Hatte Yesuusira abbitino. Mayiraati? Yesuusi isira assinoseri lowori no. Umita rodoose Aliaazaari reyinoha waammate kayisino. Layikkita Luqaasi Wongeela la'neemmote settikki fooliishshora la'neemmote Luqaasi Wongeela lamala sheexaane afidhinota Yesuusaati sheexaane sewi fushshinohu lamala sheexaane. Yohaannisi Wongeela sette la'neemmo wote soorritanna mande kinchu ganne shinara ka'noonnita hattee lubbo gatisinosehu Yesuusaati. Kunni Yesuusa likke dalee baxxawo, likke dalee xa reyannotanna sawi baxxata kulino daafira baxxikkinni isira balaxxe lubbote hee'reenna danchare assitara qixxaabbeeti. Na hatte shitto abbite Yesuusi aana duntote mannu gungumiyo, mittee sagale tayino manni gungumiyo. Hakko gungumiyo manni giddo mittu Yihudaati. Mayyee gungumaan kuni xa woxu sammine hunnayi woxi tenne shitto hirre buxicho uyinoommero hiittoo danchi baio yee ise tenne mancho woqqasita Yesuusi dee'ni agurrese agurrese dancha assitewona buxane ikkiwote ki'ne ledo heedho ani ki'ne ledo hee'reemmo ikkiwotera agurrese xa ise xagge albira wongeelu giddo kulanta heedhaate yee Yesuusi jawaachishinota la'neemmo yaate. Ikki wote xa tini mancho busha taarike busha xagge afidhino mancho soorraasinchote መጀመሪያ ise kissaasita shitto duntaasita ise abbiteyota iseta adhite daggeyota eltose haari yaate iseno haarise yaate wolootu ise aana bushare coyidhote agurrese yee isera uurrise yaate wongeelu manchi hatto akkateeti hasiisawo mitte manchono la'neemmo 12 fooliishsho kiiro lemiina mittete lemiina settete geeshsha Kanaanaawitte mancho la'neemmo. Hatte mancho dagge Daawiti beetto Yesuusa maarie qaaqqo'ya gaaneeli Sheexaanu amade Qarrise noona maarie yite huuccidhino. Yesuusi haaroricho assi hakko darga la'neemmote wolootaho qoli gede anga aana diqolino isera. Mayyaanno maxaafu sammi yino malte diqolino isera. Samaareti tini mancho raartanniwe no mayiraati sammi hatto hadhona harisi yitinosi. Hakkuyi gedensaanni Yesuusi ani Israeelete ba'ino manniraati ikki dawommohuna dawommohu yee kulino. Xaano tini mancho wona sammi yee xaano Israeelete didawommo yee yite dihanqitino. Dagge xaano sagadde maari kaa'lie ballo yite huuccidhino. Tenne sayikkita mayyaanno qaaqquullu buddeena woshshaho duyinanni yitu. Mooticha'ya woshshu nafa mootichu sawiinni gatino haambaa itaawe mootichu itanna uyooricho itaawe woshshu nafa ite. Hatto assite coyidheenna mootichu mayyino? Ammanate likkete aleenni likkete aleenni ammanate maala'linota la'neemmo. Ammanakki lowo geeshsha bayirate. Bayirate. Hakka waro noo Farisaawe nafa ammana'ne lowo geeshsha bayirate yaamame hudino hatte noo Farisaawe. La'e xa konne darga Mootichu Yesuusi Kiristoosi aana shitto duntute Ayihudawittete kayinnilla cubbu aana ubbiyote. Sixootase adhi mannu ise aana bushare coyi'rote hanqinsa. Tini Kanaanaawitte kayinni ikkiwote baqqa haqqete kincho sagaddaa manchooti. Bieelinna Astarootira sagaddaa manchooti. Yesuusa kalaqaancho daffeyo manchooti. Kunnira Farisaawootunna wolootu horo Kanaanaawoota dikissa angansa dikisidha. Na Mootichu Yesuusi Kiristoosi ise huuccattono macciishshi yaate umo nafa balaxe shinqicco geeshsha ammanase la''ate yitiro dafoommona isi amara gobbaanni ikkinoricho sammi yiise yaanno Israeelete ba'yorira hasaanni sidaamo yii tenne woshshu buddeena oosote buddeena woshsha doyina yii hatto nafa yite mancho kaajjite badhe higgukkinni huuccidhuwote hattee manchote haqqahonna wole maganna ikkitinokki magannara mannu loonso magannara sagaddaasira nafa huuccattose macciishshinotaati la'neemmo. Xa mayyaate tini layikkita yuummoti maati? Amalenke biddi assi'rate mannu ledo hasaambeemmote lubbo Yesuusira qolate ha'neemmote hifatammayi hanqinayi, umonke gotti assinayi, hakkoye macciishshannoha shollinshayi, irraawinsayi, ammanasi kinsayi, woy heeshshosi kinsayi, woy buximasi kinsayi dikkiyo. Mittichoricho hakko manchi giddo danchare anfummoha ikkiro hakkoye naandayi sunii assine coyi'neemmo halaale nafa ikkinoha ikkiro hakko halaali baxillunniiti shiqate hasiisanno. Manchu woy sigaara agaahanna mannimmasi sijaara sijaara gobbaata ikkate dandiita. Woy hakku beetti umo fixxirinokkiha biso ashshirinokkiha ikkate dandaa. Woy hakku beettu hinko fiqiiqirinokki daafira hinkosi busha ikkate dandiita. Woy umo lossi'reenna umoho cibe nooha ikkate dandaa. Baxihano ikko isi. Baxihano ikko. Minshikkin agurrikkin shinqe hasaambe agaahano ikkate dandaanno busha taarike afi'nohano ikkate dandaanno shinqe hasaambe mittichurichi danchuri noosi woy manna keeru yaanno ati ati manna keeru yaatto gara baxeemmo ani hakkoye danchurichi jammarra yaa hatto assine shinqay wote jaarumma kalanqa ha'nay wote mannu baalu giwiyosiha shinqe hanqanfay wote hatto assine assinay woteeti manna Yesuusiwa qolate dandiineemmo. Xaano hakko ilano na halaale baxillunni sabbankammoraati qaalu kulanno. Halaale baxillunni lallambanni. Mootichu Yesuus Kiristoosi kulaangummonsa ikkiro jaalla ikka calla daqqanta. Lowo man lowo jaalla noonke mito mito. Anera lowo jaalla noo ki'nera jaalla noo'ne sawo. Jaalla calla ikkinoommo daafira lubbo Yesuusiwa digga. Jaallanke Yesuusa diammantawo ninke ledo calla hossiyo daafira. Ninke ledo mitte ittiyo daafira, ninke ledo hasaabbiyo daafira, ninke ledo godo'litiyo daafira calla ninke Magano diammantawo. Ninke Magano ammantahu ninke Magani hiittoohoro ninke kulleemmoteeti. Waajjinummokki saalfantummokkinni Maganinke hiittoohoro, hiittoo dhagge assaahoro, gatisaa ikkeyota kulate hasiisaanke yaate. Kulate hasiisaanke. Kulleemmo gede assaankehu maati? Insa aana noonke baxilleeti. Banxeemmonsa daafira. Ninkera hagiirre uyinoha, lubbonke gatisiyoha, keere uyinonkeha Yesuusa insa ledo egensiisateeti hasiisaanke. Ikkina sammine mulla mitte intayi, mitte angayi, tewono ga'ano mitte insayi oso'linayi osolshiinshayi calla hee'niha ikkiro jaallanke Yesuusiwa daate didandiitawo yaate. Phaawuloosi Efesooni 4:15 mayyaanno? Halaale baxillunni coyidhe. Halaale baxillunni coyidhe. Halaalunna baxillu mittee hara. Halaalunna baxillu mittee hara. Halaale hanqunni coyi'niha ikkiro, halaale hanqina coyi'niha ikkiro, halaalu halaalehona lubbo gaadi qola. Xooqe ba'aa lubbo hanqinayi wote. Baxilluyi coyi'niha ikkiro daggaa. Sijaara agaa hanfiha ikkiro sijaaru bushaho likkete. Hakkoye sijaara agaahura nafa baxillun fule mini ane sijaaru fooli gisaana fule yiniha ikkiro fule harawa yaate. Agewo hanafa ikke baxillunni halaale coyi'neemmote sambata ayirrinseemmori sambatu maganunniho yineemmote ati baootto ba'ayi nootto Yesuusi daafira ati giirate haratto sambata ayirrisoottokki daafira yine hatto yine jammariha ikkiro handi macciishshe balanxe Yesuusi daafira coyi'ne qaalu togo yaanno konni darga yine qaalunni fanne kulliha ikkiro baxillu ishinkeha ikkirooti ammanannohu yaatena halaale nafa coyi'neemmote halaalinke baxillu ledo mitteenni tishshiqate hasiisanno yaate. Danchare la'nummoha ikkiro tini dancha noo atera ati manna ati wodanikki shaqqadoho afuu togo yaatto mito mito ikkina wodanikki shaqqadoho shaqqado shaqqadokkiha ikkiro samine shaqqado ikkiyokkiha shaqqado gedine mittichurichi danchuri noosiha ikkiro hakkoye dancharicho kayinse galante hakkuyi gedensaanniiti yaate. Hawaariyawu Phaawuloosi Tosolonqe mannira xaafa wote Tosolonqe mannira calla ikkiyo dabdaabbuwa xaafa wote ikkiyote danchurinni jammara. Mitte beetekiristaanera kaajjado gonneno afidhino beetekiristaane daafurono afidhino minshayirono afidhino naandayirono afidhino beetekiristaane. Minshaire kulay dijammara dabdaabbesi aana hanafaa wote dabdaabbesi hanafaa wote balaxe minshaire dikula naandaire kulihu gedensaanni kuni kuni danchuri noohena togo togoore kayinni bushare afoommohena koye qixxeesse hatto hatto agurre yaanno ikkina danchurinni jammara. Umi Tosolonqe la'neemmote fooliishsho mitte kiiro mittete shoolu geeshsha la'neemmote Phaawuloosi Tosolonqe mannira dancha danchare hase kulanna la'neemmo. Balaxe ammana'ne loosi ammana'ne loosi ammana Magano galatummo ki'ne daafira yaanno. Mayiraati ki'ne daafira Magano galatim korkaata kulayi ammana'ne loosu leeltaata ikkitino daafira. Baxilli'ne daafira baxilluyi daafurtinanni baxille leellishshinanni daafira daafuro'ne baala lae Magano galatummo ki'ne daafira. Maganoho daafurtinanni loossinanni gede assiyo dibaxilleho. Kunnira baxille'ne la'ummote, looso'ne la'ummote, ammana'ne looso la'ummote ki'ne daafira Magano galantummo. Hexxo'ne kaajjille laummote. Togo togoore kiiro yaate. Baxille'ne, hexxo'ne kaajjille, ammana'ne loosu leeltaata laummote. Anafaa wote keerunna elto ikkito'ne Yesuusinni yeetikka anafaa yaate. Hattene jammarra wote mannu macciishshaa. Ki'ne Tosolonqe manna gedensaanni la'ne wote soorraasine ikkiteyootano kuliyonsa. Gin jammari wote ki'ne soorraasine macciishshoommokkiha laweyo'ne xagge'ne baala macciishshoommo hee dijammari. Hattee soorrote guddaye dikayisiyo balaxe balaxe dancha hatte beetekiristiyaane afidhiyore dancha guma kulihu gedensaanni gedensaanni kayinni Maganu xalala ikkino daafira ki'neno xalala ikkate hasiisanno xooqqe soorrotewiinni yee seejjanna la'neemmo yaate. Mitu mitu manni mannu giddo soro calla la'aahu soro calla hase afaahu soro hansiha ikkiro afate qallaalete ayino soraakkihu dino mannu giddo soro hase afa lowo geya ayirrisaata dikkitino. Ane aana soro mittichu manchi soodo jammare hasiha ikkiro mitte saate nafa dikeeshsha soro afikki anga hananfanni. Mitu mitu manni soro mannu mereero soro hasawa mikinaati maati uminsa dancha simmeete leeltansara insa dancha labbe leeltara ani soro asseemmona kayinni isi soro ane ane aliidite isi gedee busha dikkiyoommo ani. Umonsa wolootu ledo taashshite la''ate deeti mannu giddo soro assa. Dancha labbe leeltate leellateeti. Soro heedhurono ani ane soro isitewiinni woyyitukki digattawo ani woyyaho ani woyyeemmo isi yaateeti. Soro hasate dihasiisawo. Manni giddo soro hansiha nafa ikkiro kaa'liso kaa'linara hakko manchu kaa'late calla ikkate dihasiisawo yaate. Soro la'ne hege sammi dina. Soro soro la'a wote Phaawuloosino hanqanna la'neemmo. Hanqa wote kayi baxillu ledo. Mootichu Yesuusi Ki'ne anni'newii Sheexaanuwiinniiti. Hanqu qaaleetina kayi illesi aana hindiiddo leeltanno yitawo Maxaafu Qidduusete tamaare hatto yaannote wi'nanni. Baxillunni ka'nohu hanqisi. Busha assitaare ki'ne dancha assitinanni heedhino dino. Baxillu hatto diyaanno. Busha bushaho yaanno, dancha danchaho yaannona hatto yaannote kayinni baxillunniiti. Baxillunniiti. Hanqinanni woteno baxillunni yaate. Mitu mitu manni mannu giddo danchare la'aakkihu horo busha calla leeltaati. Mannu karso heeshshonke ninketi baaluyti karso ane ane heeshshono karso bushuno nooe danchuno nooe danchuri roorate danna mitu mitu manni togo ikke laote busha calla la'aho busha calla leeltaati maganu manni hattooha ikkate danda dasiisa busha hase hattee busha gotti asse busha xawise bedeede lowota asse bedeede hiinqicco hatte batise leellishate maganu manni dasiisa beetekiristiyaane maganu beetekiristiyaane beetekiristiyaane haraa manni baalu shaqqadda ikkoommero cincate wo'miyore ikkoommero jooga ikkoommero mannu mereero mannu giddo danchare calla la''a ikkoommero beetekiristiyaane hiittoota ikkitanno hagiidhaancho ikkitanno hagiirru wo'miteyoota ikkitanno እና ekeeta wolootu togo ikkito yinanni wolootu daafira yineemmo wote ninke balanxe leellishate hasiisanno hee'ne yaate እና baxillenke halaalenke baxillunni sabbakateeti hasiisaa amanyootenke amalenke seekkira hasiisawo. Halaale baxillunni lallawate hasiisawo. Wongeela eweli adhawo eweli diadhawo yinannihu nookki daafira baalaho meyaatano labbaahura bushahono danchaho baalaho mallaandinkinni wongeela iillishate hasiisawo yaate. Xa wole adhinannihu mayinni ka'nohunniiti? Wole adhate yaa mayyaate? Wole adhinanni konne mancho isi ledo ani jaala ikkeemmo, isi ledo mitteenni hareemmo, iso beetekiristiyaane abbeemmo, isi ledo hasaaweemmo, iso keereho yeemmo, iso Yesuusiwa abbeemmo yine hatte diadhate yaa. Daafu umisi qarra afi'no mancho yaa. Mitu mitu manni giwate dandiinayikki manni giweemmo eweloo yine hanse giwate lowo geya ayirra manni marichosi gimbayi gimbayikkihu muushshi yaanno gari lowo geya hagiirsiisaa coyi'rawote afiisi danchu danchu qaale calla fulaawo hagiirsiisaahu jawaachishawo qaali hiiqqammo hasiissawo qaali hexxo murtiyore ubbiyore kayisa qaali afiisi fulaawo danchu manchi hatto beetekiristiyaane baala beetekiristiyaane lowo geya hasidhatto manchi qachu giddo lowo geya hasamawo hatto manchi ewelo woshshene danchu manchi giwate lowo geeshsha mitu manchu manchi kayi baxate lowo geeshsha dandiinannikkihu baxate marichiisine banta shinqiha ikkiro shinqi hasaawinsiha ikkiro afiisinni bushuri calla fula goddaasaahu rahe hanqaahu rahe hanqaahu umosi calla naadayi hosaho fiixasi calla naadayi hosaho gaggaadaamu beeqqa baxaakki adha ikkina aa baxaakki coyi'nire baala bushawa qolitira hakkoye naysine bande lowo geya ayirro hakkoye naysine adhine hiissine meessi ledo hakkuyi ledo ikkine karsiisammay Maganu qaali baxillu daafira coyi'ra wote dancha dancha doortine hakkoye dancha dancha doortinoonni dancha calla baxxe diya baala mitteenni adhinayihu yaate adhinayi wote dancha calla doorre dikki Maganu qaali hatto yeemmo wote hanni umonke la'no ninke hittooreeti Yesuus Kiristoosi haarinke wote amme anewa yii. Hanqafinke wote ninke hiittooreeti? Xana hiittooreeti? Tiyo tiyo nafa hiittooreeti? Amalinke manyootinke hiittooho? Danchaho? Uminke nafa banxeemmokkirichi dino ninke giddo uminke. Mannu afinkero saalfanteemmorichi afoo mannaho leellishate banxeemmokkirichi dino heeshshonke giddo wodaninke giddo. Hattee la'anniiti Yesuusi baxinkehu. Hattee la'anniiti Yesuusi baxinkehu. Roomi maxaafa ontete kiiro leetenni tonu geeshsha nooha la'neemmo wote ninke gana daafuru hee'neennaati. Maganu mitto beettosi ninkewa sonko. Daafuru giddo hee'neenna. Daafuru giddo. Woyyine woyyinoommore ikkinammo geya diagarino. Hakko hee'noommo gedeenni yaate. Didaafuru giddo calla yee diaguraana ontikki fooliishsho Roome kiiro tonnete la'neemmote diinasi ikkine hee'neennaati. Maganu diinaho yaa mayyaate? Diinaho yaa jaala ikkate shiimu gatiyoosi yaa diinaho dine. Diinaho yinannihu olu kaiha ikkiro wole widoonni uurre atewa qole tokkosaaho yaate. Diinaho yinanni. Yesuusi ninke woshshinke wote di isi ledo uurrine dancha ikkine huucci'nayi isira faarsinayi qatumete huucci'nanna hattoo manna diafino, hattoore didoorino, busha ikkine hee'neenna mito mito dimbaancho, mito mitote soorraancho, mito mito doogote ganamayi ha'ra, mito mito mooraancho, mito mito wodanasi busha busha wodana afidhino. Hakko hee'neennaati Yesuusi ninke hanqafiyonke. Yesuusi ninke hattoore hanqafiha ikkiro xamamaati waannu kaimisi manna hanqafiratenna adhate kaimisi maati? Yesuusa la''ate hasiissanno yaate. Yesuusi ninke asse haarinke gara la'neemmote wole haarate diayino. Mito mitote mararsita ani ooso. Ilamoommo kae mareemmote mite mite ooso doogote aana doogote makeenu doogo aana lae. Mannu moortaana lairi moortaana lairi mite mite ooso egennoommote. Fiixa mararsita mannu nafa moortawo dibatteeti mannu mine cufireeti tawo. Anna ama dafidhiyoreeti gam. Loosu din mararate hasiisattori. Amme ane ledo buna agge yiniha ikkiro maikkawo? Amme ane ledo buna agge. Bire bire mannu anna afidhinokki ooso qachaho buna aggeeti lophitawo. Xa mannu mine cufira itawo. Dishiqisansatto qarranteeti moorta. Dimoora kaajjishayi noommo ani. Yesuusi ninke gana cubbaataamma busha manna. Xa teyo nafa teyo nafa maga Yesuusa mannummo gedensaa nafa wodaninke fayyo dikkino. Ane wodanano tootilla fiyo. Hattoore baxinkiha ikkiro ninkena maa dibanxeemmo wole. Hattoore aa hogga hooggiyore. Doogote sijaara agga hadhaare mannu huniyo sijaara kayisse agga hadhaare. Caatete gedeere corqita hadhaare. Banxummoha ikkiro insa hanqanfe tenne mooraanote yineemmo hanqanfe togo assine keereho yinummoha ikkiro noonkere insa ledo shiima beeqqinummoha ikkiro sunu sunu assine seejjinummoha ikkiro insa giddo qolleemmokkihu dieero gama qolate dandiineemmo Yesuusi. Mine cufi'ne mooraanote tini ooso mooraanote caatette hadhareeti sijaara aggaareeti togooreeti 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 insano hatto ikkiteyo gede heedhaa ninke shonde soorran. Maganu ninketi insa minsha calla hee'nammora didoorino. Gudammoraati xa hasiisaate hassaawe baala coyi'roommona wona coyi're nafa saoommota ikkito galagale yeemmoti maati? Halaale halaale baxillunni kulliha ikkiro soorro abbaakku halaale. Matsaafu tenne daafira hige higeeti kulaa. Umi Pheexiroosi sasenna tonaa ontete aana umi Pheexiroosi sasenna tonaa ontete aana mayyaanno? Coye kayinnilla Mooticha Yesuusi Kiristoosa wodani'ne giddo xalashshe. Ki'ne mereero noo hexxo daafira xa'mitaworira Tumo aate ikki wote qixxaabbinoonnire ikke. Ikki wote qixxaabbinoonnire ikke. Xa'mitaa'nera qolo aate tumo aate ikki wote qixxaabbinoonnire ikke. Yihu gedensaanni kayinnilla shaqqillunninna waajjatenni ikko. Waajjatti baxillu ka'yo waajjaati. Waajja hatti baxillu ka'yo waajjaati. Shaqqillu ikko. Xa'mitaa'nirra qoltinaa wote malte uyitinaa wote shaqqilluyi baxilluyi baxilleho qeelaahu yaate. Hakkichino sa'ne layikki Ximootewoosi 4 እና 2 aana la'neemmote qaale kuliya konne Maganu qaale yaate. Qaale sabbaki qaalun sibaki yannateno yanniweelono jawaati. Yannateno yanniweelono jawaati. Gudis cincitanni rosiissanni seejji seejji ufi busha assita baxillu yiti ufatto hanqatto baxillunni seejji seejjaasi amannu baxaateho no seejjokki haraa yaagiro gale hose seejjokki gala gale la''ate dandaanno. Tewo nafa ha'ra ikkiha ikkiro seejjokki guma laalate dandiitanno galte hosse. Baxillunna halaalu mitteenni ha'ranno. Mimmituwi dibaxxanno. Halaale coyi'ra hasiissanno, hakku halaali kayi baxillunni shiqate hasiissanno. Xonnay dikkino halaale coyi'nanni. Halaale shiqinshahu halaale egentinokkira kullayi wote ayirrinyuyi cincate joongete kulate hasiisawo yaate እና Maganu qaali baxillunni calla baxille callaho manna qeelate dandaanno. Halaalenke mittuno dadha mittuno halaale coyi'neemmoha macciishshahu dino xonote busha shiqoyi amalinke amanyootinke busha ikkiha ikkiro yaate. Albinke woshshaaha ikkate hasiisawo shorraaha ikkikkinni amme yaannoha ikkate hasiisawo. Mitu mitu manni mitu mitu manni albisi hadhe ka'e kawii yaanno. Albu umisi albu woshshaa albino amme yee amme yee woshshaa albi mitteege mitto hakkoye xa noommo katami giddo buna angawa buna aganna mittichu manchi daye makeena uurrisire nadaaje nadaaje hoogoommo nadaaje hidheemmota saante mine borsa'ya hawe dawommo Nadaaje hinkiidhummo gedensaanni kaffallayre hooge makeena'ya hakko uurrise dawommo nama assattora dandaatto yee xa'mi Ispanishichu wole wiida. Mannu mereero mayiraati ane xa'miu lowo geya garameennae ishshi yee makeeni'ya iso makeenisi noowa mamaati uurrise lekka'ya dawommo xeertote amo ani masseemmo yinae ha'nanna Mayiraati ane xa'mittohu yuummota atehu albikki amo yaannoho. Albikki konne wo'mino manni giddo laummote atehu ate albaati amo yaanno gede albi. Isera diyoommo nakki masse hakkoye hidhiyonna jaaje kaffalummo yaate. Na mitu mitu mannu mitu mitu manni albu woshshahuno amme mitu mitu manni albi hadhe ka'e kawiinni yaannono yaate. Albikki ka'e kawiinni yaanna qaalikki kayi Yesuusiwa amme yaannoha ikkiro mannu didaanno Yesuusiwa. Albikkino qaalikkino amme Yesuusiwa yaannoha ikkateeti hasiisaahu yaate. Yesuusi hattooho. Hatto asseeti manna qolehu umisiwa woshshiho. Mito mito busha manna. Busha manna. Amalinsa soorramiyokki manna. Umu baxaano. Hakkuri abbe tamaarsiise. Mittee gale, mittee hose, mittee ite, mittee age hakkoye manna woxe asse wongeelasi sabbakkaare assino yaatera hattoo doogooti xateyo hansaambaa hee'noommoti qeellete doogooti yitaate waanna qeellete doogo qeelle yaa manna Yesuusiwa qolte abbitaa doogo Yesuusiwa lubbo qafandaa doogo xa yuummo'ne doogooti baxillu doogonna Yesuusi ha'no doogooti yaate huucci'ne cunfo techonke timirte. Mooticha yannanna'ya galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko illenke fante halaale anfeemmo gede kaa'loottonke daafira. Konne xa ninkera xawisootto halaale wolootahono ati xawisattora hojji'neemmo. Konne xa ninkera xawisitto halaale haa'ne halaale affinokkirira marreemmo wote ate doogo ha'nammora ate assitto gede ate shiqitto gede ikkine shinqammora baxilluyi shinqaayikkire kinsaayikkire umu baxaano nafa busha manna nafa baxilluyi shinqammora kaa'linke. Maalinke giwaaha baxaaha dikkino maalinke bushaho. Ate ayyaani soorraanke gede. Afiinke fulawo qaali baalu maxine worroonni coommaaha ikkaa gede. Busha assitaare hanqinummoha nafa ikkiro baxilluyi insa kaa'late yine hanqinammo. Maalanke hagiirsiisate uminkera yine mitture assineemmokki gede kaa'linke. Uduunnichokki ateha assite horonsirinke. Qullaawu ayyaani wonshinke Mooticha'ya. Galatu, guweenyu, ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni huucci'neemmo. Ameen. Paaster Mootichu batise maassirohe. Danchu daninniiti tenne shiqishoottonkehu. Baxantinori macciishshaanonkenna daa''ataanonke Maganu duuchare rosiisinonkere yee ammaneemmo. Maganu su'mi maassaminoha ikko. Tenne xiinxallo Mootichu eltoyi daggaho lamalara tonnikki xiinxallo assate sunfeemmoha ikkanno. Daggaho lamala birxichinke yaannohu An exciting way to get involved beeqqate maalsiissawo doogo yitawo hedo afidhino. Mootichu elto ikkiro hattee yannara ledo xaandeemmoha ikkanno. Paaster huuccattono assoottonke daafo Mootichu maassirohe. Baxantinori roduuwa Mootichu fajjoyi daggawo lamalara xiinxallonke sunfammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.